Tu jingkal Lhansong kihonna. Lhansong honga, Lhansong honna a kajaona a, akidang pen chu tu jingkal hung hi ding ahin. Insunga mi nga tah Lhansong nikhat hona hon. Tua hi lai khat um ahin, tua hi chulanga khat hon ding ahin. Chule lang peh a khat hon kit ding ahin. Akihong sese kan kap ding ahi o. ZCBC Kamdong Veng Local Pastor in, Pu T. Henjakap Zou Lhansong ama theijingna le Pathen thupina hi dingin, Pa Pathen, Tapa Pathen, Lhagao Thiangtho Pathen minin kahong ahi. Mangpan thupina hong tahen. Lhansong simna. Lhansong a kigel simna hi nei vang. Ka pu Idu, Pu T. Henjakap Zou, alias Kappu, son of late Pu Onthang Taithul le kitol jel ding. Ai. Ahi, hiche hi in akihong masapen chu. Hiche ahile, Henjakap Zou Kappu. Hiche hi apao ahi. Tua hi ahile, abana hi vet kit diu ahi. Hiche kihong chai ta. Lhagao Thiangtho Pathen minin kahong ahi. Mangpan thupina kahen leng. Lhansong simna hi tua ngal vai. Ka pi Idu, Pi T. Donjavung Zou, 1945 to nine. Zou a chapa va hin, tua hi nu ahi. Songdoh hi amounu. Amounu U T. Lhingcha Zou hi. Mou phatah ahi. Anu le apa, asopi ho, song nga tah ado ahi. Tua la ka kitol kit nai te. Tua kihong chu lang khu, lai mun ni kihong chai. Lai kitol mun khat na ding a. Pe khu di dan ahi te tua. Pa Pathen, Tapa Pathen, Lhagao Thiangtho Pathen minin kahong ahi. Mangpan thupina kahen tahen. Lhansong a kithil thute simna ngai vang. Nilmo Zopa, Pa Jangkhohao Taithul, 1962 to 2011. Son of late Pu Henkhai Taithul le late Pi Chinngai. Tate Esther Ngailunkim, Lamngaijou, apian pi le pi ke du mai. Tua khat kijou kit ahi tan. Amo kiti chu hoiche ham, koi ham? Ha? Koi ham amo, adopi amo kiti ji chu. Alen. Nungsesa chu hi, Pu Jamkhohao Taithul kiti hi, kei kani mong mong cha ahin. Kapa toh pengkhom, kanite lah a nina chapa ahin, atahpen ahin ama hi. Chapa nei man lou a thi tan lungset umin. chanu vang ahingin. Ahipong le ama hi lungset umtah ahi. Tunia hi asopi ho, chua hin adopi pa, achapa T Kapmonlal Azo kiti hi. Apaneo lang ho cha ahin. Ama hin a u te ho, nu te ho, pa te ho, mi nga tah song adopi hi. Hiche atapa kiti pa hi. Tah hi achaina pen kihong dei ta. Mihem jong atam e. Jingkal matah. Ban ta ding ahi ta. Amasa pen pen in hi, hichebang hun manpha, hun hoi hin musa, i Pathen chunga thupina, i masa pen pen hi hen len. Tule, Hansuang kilom tah, apu, api, hilom insung mite, hei jing na dinga, sum le pai, tampi senga, itna toh, adotute, kapatna le, kakipah thu, kagen masa a, tule tu jingkal a, tana Hansuang hama hi pei teng teng te, kabonpi un, itna chibai, Jesu min in kahin bol ahi. Laisiangthou, mun ni kang sim dinga, Semchilbu, Genesis bung 35. Na Genesis a isim na hoi kasah mama khat ahile, Israel in hi hansuang ado a, tua chin apei jel hi chi bang, apei jel hi chi. Ajeh itah Rachel, khenkhat in Raquel chi a, chi dan dan hi kavan. Ajeh itah Rachel, kum 14 ving veng alo ahi a. It mama ding ahi a, ngai mama ding ahi a. Tenpi den bang alungtang a lunggul dingin kating ta. Abisi na mun a um den lou a, mabana jong hi, na insung vaite u hita in jong, na hoina na phatna te u hita in jong, ipi ipu te itna, ana neu itna te. Hichea hi, sunjom tou jel a, kilian tou jel dingin, ka ngaipo ahi. Papan, ka poisim le gen te, tam chen hin kon jom te ta hen. Asong han na, ni ke dinga. Hansuang hi tana Pu Thangsakap a i hong dinga, tua jou chengin hi, asimna kang nei dinga, tua jou chengin sao lou kua hansuang hon teng teng. I sunna, i sana, i hi tum mo khat silent. Hun sik i jang dinga. Hansuang hi ama thei jing na dingin, keima pastor in, Pa Pathen, Tapa Pathen, Lhagao Siangthou Pathen minin ka hong ahi. Papan, Pathen a hong ta hen. Ale hansuang simna.